Kalanglo sir. Acha, te laso aphuthak nangli ko-an ahok chinidun details nangli? Neli ke thangta chinidundedetlo. Neli mek janglotlo. Kai ason thangthe bon pu ma chinidundedetlo. Anke adap tholo he. Lang nangjunlo, ne phuso ong pa, bini ne class 2 nang-e pu. Ante nang phuso ret dam thap ret chonghoi ma pu. Ama nang phuso ret pute, ne dawai nangnam pi-am pu chuk, lo dawai chenam pi-am le. Ke dawai namlo, dawai chutha den te pu. Chuche pu, hala. Nangli sopi ghotona detlo non abang ke alangli apran avedet, apran damjui le. Laso aphuthak nangli jitu hu laso pinso ajoine si alang nangli sopi apran dam nangjuilo mati. Alanglo. Lasi dabi abang nangli ahin pen pilo? Neli ke nanglitum jongsi nang la dabi pi thek pute nang dabi pi noi pa ja nangli len ta. Nangli ahin pen kopilo kepu kangtung halaso pinso aphan? Neli ta neli ning jangji ateng le laso ateng ra. Ne so kebir asonthot pa jalo, neli ning duk asonthot. Bang la lasonthot te pa jalo neli ta. Lasi la police aphan anta neli Diphu si chelang anta chethan kanglap le. Lasi non vanglo. Aphone ta pon-ikdetlo. Ke neli ke aphone kechingki ta thek ante thangta chechinidundedetlo te. Bor ta chelongledo. Ha, adap chetheklok ke adawai alang lirtir bichomlo he. Laso. Acha, chethan. Ante laso sopi ke hospital pon, medical hospital si ponlo, hala dak le pen ke achethe avedetlo pulo ke di. Lam o biji en longlelo di. Ma en long nang ma. En longlelo. Dak pen mai chuba pen. Ke hala ko pen. Te postmortem pen ne kuri ma? Kuri. Postmortem kurilo. Asong bong pen ne police atum pen ne kevang do ma? Ba dolo, aphrang vanglo. Netum hadak do aphi he. Dak Sukhela police ta. Vang. Pini ta vang? Pini ta mo vang kalanglo jo. Vanglo pini ta. Oh, ha Diphu pen ta vang ma police ta? Diphu pen vang bela. Vang bela. Sukhela hala nang vang na vang. O ba kayan ta vanglo bo. Vanglo. Tangte. Local MAC. Nanglitum aphan pini akerap dolo ma? Ave, nangrapre sir, hadak pen ta neli la phone chukuri ta nang receive si, oso oso relo sir, nangrap tha, hem ta chepon mo ave, nahok chepon mo ave. Neli chirukonglo pu nang chukurilo sir, nang receive ta nang receive haihe, thangta nangrapre, nang parni ta vangve, theklongle. An keduk kesung neli chirukong ta ave. Kesung kephu ahut pen non chevoi jui an. Anta. Non pon ta vangve la. Vangve. Pu ta theklongle jo, nangrapji ma pu neli ta hadak pen ta choningri bomlo he. Ta nangrapredetlo. MAC ahem ta Panjan area lo di. Kalanglo. Ko-an bahai lo lo? Helo, o, helo sir dak. Helo lelo, penang an dolang da. An 1 kilometer si dopo. Ta nangvangve, chukurilo, ha Diphu pen neli chukuri onglo, chirukong ave neli chukuri le he. Abang aphu nang receive sedet, amat. Udet apot pu neli bor-i bor-a hadak pen lapu chevan bor-i bor-a lo, bang along ram room pensi nangchepale chitlo, dead body pen ta he. Bor-i bor-a nanglik chitlo. Ke neli hem ta bang ta lapu bang rong asor pen ajat pen nangcherap nangchirilo, oso bang pu. Ne te ne pametang long chitlo. Danvetlo. Honlo neli ta lahenlo. Oso ta. Ke nang ke jo netum bang athom dochon nang ke banghini nangbichom manvetlo pusi kedo pu ma. Di nening chiduk relo lasi. Chiru ong an ta neli. Ha, oso oso lo bang an ta choche pen lang neli non pu ta an choche neli ok klem lap an na. Neli ya pu anvet la lam ta long thekdet chethekdetlo ja. Chalo, chalo. Im Teronpi labangso alangli kechevoi mate kachingki apinso amen ke Abenson Kathar pu di. Laso pinso ajoine pen lo lasi laso pinso aphan nanglitum kopi justice lo kenangji pen nanglitum women justice pen kopi demand lo tum laphan so pinso aphan. Non ma. Labang ke neli mo pen ta pulo tongsekot pen law and order atum chikip thip pen laso pinso aphan sitame nep ingnang pen alanglitum aphan sitame kepasung asonthot alang ta oklar abang ke long nangpo athe bihek amuso. Nonsi kecharli angdeng sitame throkvet lang pusi nelitum aphan nangchethandunlo api pen, alangli sarpi pen chethanlo, lapen labangso ahemtun along sitame nelitum kevang pen ning dukpik. Alanglitum ke amethang ahemtun ke ahemtun lo voiphit sitame sopinso bihek lang pusi pu, alangli sopo ke, alanglitum asopo bihek lang apotsi hem kepathir abang ave pusi alangli osa atum alongsi kachedodun, asopi pen. Apotsi labangso hemtun along alangtum kedodun along ta alangtum aphan ning pangsam longle, alanglitum akai pathihek, laso osopi aphan akai pathihek abang ke nelitum ke ning dukpiklo. Lasi laso Arbinson Kathar aphan sitame prapjin pen nep ingnang pen, law and order atum nep ingnang pen othip chikipthip abang ke lake nelitum Karbi Anglong Women Justice abang ke odundelo labang ke. Kaike ta nelitum ta longvek nangpo laso justice abang ke. La alanglitum apran kedam nangjui apot abang ke alangliphan sitame oklar abang ke long nangpo. Pini penang angbong jongsi labangso kangsai ave pute nangtum ako kachesong ponji lapuson step pen ne dothulang. Lake doveklo. Mathaveklo lake. Athe apinso kachinine kali, wrong number pu ta kali. Alanglitum phone record pen sitame kithivek, apran kedamvek aningve pen asarpi pen sitame ningjelo, lapen nangpaklanglo, kithivekji aningve, dawai kechovek aningve sitame laso pinso pen phone chingki chethanlang. Chohaihe ma, chohai ma, lahai alam athe aphuthak an sitame alangli ahin pen paklang. Lasi alangtum aphan ke nelitum ke ningthelo, Karbi Anglong Women Justice atum abang ke ningthelo, law and order atum ta lapu-an akarsikji kali, athe phone number ta do, ahem arit, poriyar atum number anta do pusi nelitum aphan nangthandun. Lasi prapjin pen pini penap angbong jongsi la kesung kepaphovek apinso aphan nepne ingnangne pute nelitum abang ke lake erset prungset si nelitum chesongji. Athe pi apot ma pute muso arta avepin lang kecharli anta truck angdeng anvetlang. Apotsi alang ke aphrang akeng kam kedam longji aphan ke chesik longlepinlang. La-an pen ta alangphan kanglokdun abang ke lake nelitum ke ning duk parpiklo. Ning duk alam abang lalo, nelitum angjir arta kejumhek pen lapuson apran kedam nang apot alangliphan nelitum, alangliphan ta nelitum justice longvek nangji, alangli, nelitum angjir Larsim Teronpi alangli apran kedam ason athaksi alangliphan ta lasonsi apran padam nangji pusi nelitum la media atum aphan ta choningridunlo. Lapen nelitum lapuson akesung ahut nelitum lo local MAC ta nangcherap nangchetongdun tha pusi nelitum ahin hoi pen choningridunlo.